Saya butuh dua orang dong yang temenin saya, anak-anak kecil. Di mana? Ya, yang berani. Di jungle. Yo. Siap ya? Oh, dulu. Yuk, yuk, kita joget yang mana? Pak, yang kita joget, joget kita bareng ya. Ini pesta kita, yuk, kita semuanya. Ada anak, namanya siapa? Namanya si. Alhamdulillah masih cari bapaknya. Di mana bapaknya? Cari lagi. Ada anak, namanya siapa yang keras? Mencari bapaknya. Bapaknya kemana? Di mana bapaknya? Ini bapaknya. One, two. Bapak mana? Bapak mana? Bapak mana? Oke, Mas, suaranya. Di mana, Pak? Di Bekro. Bapak mana? Bapak mana? Bapak mana? Di yang keras lagi suaranya. Di mana bapaknya? Asik. Coba tepuknya di atas semua. Hoa, geprek-geprek di atas semua. Hoa. He, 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 he. Hoa, mantap. Ayo terus, Mas. Mana bagusnya, Mas? Iya. Oh. Ada anak keras suaranya.